Bore da. Heddiw yma dwi'n mynd i ddangos i chi sut i ychwanegu cyfeiriadau at erthygl. Felly mae hyn yn ofnadwy o bwysig. Be dwi'n dweud fel arfer efo mynd o'n gwmpas ysgolion ydy i wneud yn siŵr bod bob un erthygl Wikipedia efo ffynhonnell. Bod na gyfeiriadau, bod na ffordd i jecio bob un erthygl a gweld os ydy'r ffeithio'n gywir. Felly, erthygl yn ei Morlais, un o brosiectau menter Môn, mi nes i ychwanegu bore yma bod mae cam cyd-syniad a datblygwyd yn y prosiect gwerth 5.6 miliwn wedi cael ei gefnogi gan 4.2 miliwn o gronfa datblygu rhanbarthol Ewrop. Dwi isio cyfeirio hwnna nôl at gwefan Menter Môn. Felly mi ai i wefan Menter Môn rwan. Felly, fel ydych chi gyna, mae'n ofnadwy o bwysig bod ni'n cyfeirio nôl at lle da ni wedi cael yr wybodaeth. A felly, pan dwi'n mynd o gwmpas ysgolion, yn ofnadwy o bwysig, jyst deithio nhw, bod rhaid gwneud, oherwydd beth sy'n digwydd ydy, pan dwi'n mynd o gwmpas ysgolion, a staff sydd wrthi, staff, maen nhw wastad yn deud, roswch i nid, fedra ni'n trystio pethau sy'n cael ei roi ar Wikipedia. Wel, a dwi'n deithio nhw, syml iawn, wel, mae'n bwysig bod na ffynhonnell yn pob erthygl. Mwyn cael gwirio i weld os ydy'r ffeithiau yn gywir. So felly, hwn ydy'r dyfyniad, felly dwi angen cyfeirio hwnna nôl rwan at yr erthygl. Felly, os fedra i just link copied to clipboard, so fe nes i o just clicio ar yr wefan reit yn top. Mi ai yn ôl i erthygl Cymraeg yn ei Morlais, sydd yn brosiect diddorol tu hwnt o ddiddorol, fi gwir. So fel ydych chi'n gweld, dwi yn mynd drwy prosiectau Menter Môn i gyd yn y fideos yma. Felly, cefndir, fyna mae o reit yn gwylod, so felly mi na i golygu edit without logging in am rwan. Mynd lawr i'r gwaelod, clicio ar ôl Ewrop y fanna. So fel ydych chi'n gweld, mae'r tab di ymddangos yn y top, unwaith eto. A rheol bob tro ydy defnyddio beth sydd yn y tab reit yn top. Felly, ydych chi'n gweld lle mae'r logo 66 y fanna, speech marks. Cliciwch ar hwnna. A mi wneith o roi cynnig automatic neu wrthlaw. Os ydych chi'n cael eich gwybodaeth o lyfr, mi fydwch chi clicio ar llyfr y fanna a mi wneith o ofyn i chi i roi first name, enw cyntaf awdur, yr ISBN, enw ola, location of publication, pages cited. Mae hwnna'n bwysig achos os ydyn ni'n rhoi rhywbeth hanesyddol i lawr, mae'n bwysig bod ni'n gallu cyfeirio nôl at y dudalen a fedrwch nhw jecio wedyn os ydy'r ffeithio'n gywir. Publisher, title, y math yna beth, ond ai jyst yn ôl i'r gwaelod mae eto. Clicio ar golygu unwaith eto. A wedyn mae'n ddrwg iawn gen i, fe rhaid i mi mynd allan hwnna eto. Dwi'n meddwl mai hwn ydy'r fideo hira dwi wedi gwneud hyd yn hyn. Da ni bron iawn yna. Reit, cefndir. Oce. So na i go iawn wan, a i fewn i hwn go iawn. So ni fanna, a wedyn 66. Reit, mi na i bastio yr gwefan yn fanna. Cliciwch cynhyrchu. So mae'n dweud, mae hwnna wedi cael ei wneud. Gwefan, Morlais Menter Môn. A mae'n dweud ba bryd gafodd ei gyrchu, sef heddiw.
A wedyn, yr unig beth ydych chi angen ei wedyn ydy clicio mewn osod. A na ni, mae hwnna wedi cael ei ychwanegu fewn, fel ydych chi'n gweld, yn fanna. Felly, nawn ni gyhoeddi hwnna. Ychwanegu cyfeiriadau. A ni, gyhoeddi. A na fo, mae hwn wedi cael ei newid. Rwan, os oes yna link neu dolen allanol, mynd i ddofyn i chi sgwennu'r captcha yma lawr. O, mae'n bach beth yw'n edrych. Iar. S, di hwnna? S. O, magic. Ok, magic. O, reit, oes na gollnod. Mae'n rhywg iawn gen i bod hwn yn cymryd amser. Gobeithio bod pob yn iawn gyda llaw. Mae'n gyfnod anodd i ni gyd. Wedyn gyhoeddi, a dwi'n gobeithio bod hwnna'n iawn. Na, dydy o ddim. Oce. Reit, mae hwnna chydig bach yn haws. Felly, Pabst Mona. Oce, gyhoeddi. Please. Gyhoeddi. Na, oce, da ni'n mynd i gael chydig bach o drafferth efo hwn. Ond, fel da chi'n gweld, dyna sy'n digwydd, rhoi'r captcha fewn, cyhoeddi, a wedyn mae hwnna yn rhan o'r erthigol wedyn. Felly, iawn, diolch yn fawr iawn i chi am wrando, a wedyn mi wnawn ni ganolbwyntio ar yr un ola, dydd Iau, sef yr ieithoedd, ychwanegu ieithoedd yr erthyglau eraill i fewn. A wedyn, fydda ni wedi gwblhau yr golygu gweledol. Felly, diolch yn fawr iawn i chi.